Bonsoir mes amours, j'espère que vous allez bien. حبيت نوري لكم اليوم la journée تاعي كيفاش جازت عند زيمبا. Alors رحت قلت لكم باش ندير un remplissage تاع les ongles ديالي. Donc كنت دايرة une french واليوم حبيت ندير un baby boomer، دارته لي بزاف بزاف شباب. دوك ندير لكم une photo plus claire. درت épilation sourcils باش تبان vraiment la forme، parce que هما اللي يعرفوا يديروا l'épilation franchement. و درت extension cils، mais un effet très très naturel، j'ai adoré. دوك نوري لكم كلش en même temps، c'est l'occasion باش تشوفوا les cils تاوعي مور ما جازت une semaine، مور ما دارت لي هي la retouche les sourcils، voilà، مور ما دارت لي la retouche، effet très naturel، une très très belle forme. Merci ايمانو، en tout cas توحشتك اليوم، بلا بك كانت السماطه، mais les filles ont bien pris soin de moi. Je vous aime les Zimbars.